Damdamag Radyo Sagada. Naimbag ngal daw manan iti Lunes, ureno kastoy apo ti panimpo iti ayan tayo nga sagada ay mon bubulingat dapay medyo ilagay na pailaeng. Ngarud oras enta ko ipadano na naida ay damdamag, idwa ni ay oras di alas 12. Sa kansisimbay kat para po isnan ulon na naida ay damdamag. Iti headlines iti National Department of Education nagirwar iti barbaro nga pagalagadan iti klase no adda ti kalamidad ken emerhensya. Panakaipasa ti Right to Information Bill may tutuding adakkel nga addang iti pakasarita anti-transparency ken reforma. Nasisip nga't akapadasan dagiti biktima iti drug war maibingay iti panag-ukom ti International Criminal Court. Iti matapo headlines dagiti damdamag iti rehiyon ti Cordillera ken damdamag lokal. Napigsa nga El Nino mangrugita ta nga Hunyo ken kumarupay sakbay nga aglepas ti tawen. Panaka-identity fuel subsidy manipud iti LTFRB ng benepisyo iti gasut-gasut nga driver ken operator iti Cordillera. Simbahan Katolika nang guyugoy kadagiti lokal a gobyerno iti Cordillera ang mangipasa iti Rights of Nature Ordinance. Upat pulo kan may isang establishmento sa Jay Baguio maipasaraga po iti pananglabsing iti Smoke-Free Ordinance. Enrollment iti rehiyon Cordillera bimaba iti 7.5%. Iti napalabas at talong nga tawen gapu iti kinakurapay teenage pregnancy ken narigat nga akses iti pagadalan. Bagsak presyo iti nateng aripolyo nang iduron kadagiti mannalon iti Benguet nga gilakwa direkta kadagiti kalkalsada. Walong nga estudyante manipud iti Montañosa nakasrek iti Department of Science and Technology Scholars ita nga tawen 2026. Programa ti DSWD pamana mangpangpanggep a papigsaan ti kapya ken panagkaykaysa iti probinsya. Gobyerno probinsyal ti Mountain Province mangiuswat iti nalawa a panagbakuna kontra iti measles ken rubella inton umay nga bulan ti Agosto. Ken Department of Labor and Employment bang papaimbag iti panakitinulong iti nagduduma nga ahensya para iti naan-anay nga inspeksyon dagiti construction sites ijay Bonto. Para iti detalye dagiti damdamag iti National Inruarte Department of Education wenno DepEd ti DepEd Order number 14 series of 2026 tapno agserbi nga tarabay kadagiti pagadalan may papan iti panakaitultuloy ti klase sakbay bayat ken kalpasan dagiti kalamidad akas iti bagyo gingined ken nakarunga pudot ti panawen. Iti sidong ti baro a pulisiya ket maipapaayan iti panakabalin dagiti school heads nga agdesisyon may basar iti aktual a sitwasyon iti bukod da nga lokalidad usar ti upat nga antas ti framework. Umunakot daytoy hayo para iti regular a klase, hinay para iti flexible na panag-adal, hinga a nakatutok iti well-being dagiti estudyante, ken ti hinto wenno temporaryo a panang ipasardeng iti klase no adda ti pangta iti pagtalgedan. Kagidan daytoy ket mangipaay ti DepEd iti emergency learning resources akas iti modules, family kits ken standardized recovery kit, a maawagan nga edukahon. Mandatoryo wenno obligado a maimplementar daytoy baro nga pulisiya iti amin nga para publiko nga elementarya, sekundarya, community learning centers ken kadagiti accredited alternative learning system wenno ALSA providers. Iti entero a pagilyan bayat a voluntaryo met a may patungpal kadagiti pribado nga eskwelahan. Iti
Iti sa bali adamag national may sadakkel nga adang paturong iti panakaipapigsa ti karbengan dagiti umili ken na sungsungbatan iti gobyerno ti panakaipasa iti maikatalo ken maudi a panagbasa ti Right to Information. Wenno daytoy RTI Act iti Kamara. Sigun ni House Assistant Majority Leader ken FPJ Panday Bayanihan Party List Representative Brian Poe, may sa kadagiti autor ti singasing saan lang nga basta linteg daytoy no di may sa kadawyan a karbengan iti may sa a demokrasya. Daytoy katapno maadaan iti wenno maadaan ti publiko iti nalawag nga akses kadagiti opisyal nga impormasyon manipod kadagiti ahensya ti gobyerno. Inlawlawag ni Poe nabayagan nga urayan daytoy dagiti Pilipino amang itantandudo iti kultura ti transparency ken mangpatibker iti talek ti publiko kadagiti demokratiko nga institusyon. Dakkel met tinamnama ti mamanday linteg as suportaran daytoy ti Senado tapno mapagbalin napaypayso a linteg. Iti may sapay adamag iti national may paay ti opisyal a legal nga venue kadagiti biktima ti kontrobersyal nga war on drugs tapno maibingay dagiti bukod da nga nagpapangit a kapadasan iti oras amang rugi ti panagdengeg ti International Criminal Court kontra ni dati nga Pangulo Rodrigo Duterte para iti kaso nga crimes against humanity. Nakuna ni Attorney Dino De Leon may nga public interest lawyer kon convenor ti Team Pinas, Pilipinas, Team Pilipinas at ti ICC. Katadaan iti coercive powers nga aglaon iti legal nga otoridad amang dengeg iti ebidensya ken mangimplementar iti opisyal nga proteksyon para kadagiti witness ken pamilya dagiti biktima. Inyunay unay ni De Leon iti maysa a forum at agsasaruno a panagsukat iti abogado ti defense team ni Duterte kat may sa analawag nga estratehiya tapno i-delay wenno pabayagan ti panag-abante ti hustisya. Inrakurak pa iti abogado nga inbilin ti ICC abawasan ti naisumiter a nasurok sa nga gasut ken 20 a panid ti bitla ni Duterte kas ebidensya gaputa makaanayon ti nornong nga corroborated evidence. Inayon na at tinasaw abitla ket pamaneknek nga itinalawa nga institutional machinery iti pagilyan ang nangiyabante iti retorika a pumatay iti Pilipino ken mangikat iti karbengan iti due process. Iti detalye dagiti damdamag iti rehiyon ti Cordillera mangrugi ita abulan ti Hunyo ti El Nino phenomenon ken manamnama a kumarupay iti Uno kumaru daytoy kas maysa nga napigsa enggana iti napigpigpigsa, uno daytoy strong enggana iti very strong a kondisyon, iti maudi a paset ti 2026. Posible nga agbayag enggana iti umuna a paset ti 2027. Sigun kani Engineer Larry Esperanza manipud iti Pag-asa Baguio Observatory, uray no umanay ti tudo iti sumarsaruno a bulan gapu iti habagat ken bagyo, makapadas iti nakaro a kinakurang iti tudo ti pagilyan intun bulan ti Oktubre. Ngagtultuloy iti naglawa atikag wenno drought iti umuna nga quarter ti sumaruno a tawen. Kagiddan daytoy adda ti siyam enggana sa nga 13 a bagyo a manamnama a sumrek iti pagilyan. Mangrugi ita nga bulan ti Hunyo enggana iti bulan ti Nobyembre. No sa dinobasbas ti mabukel iti maudi a paset ti tawen nga posible an napipigsa ken dumanon iti super typhoon category. Iti madama nakangatuan ti alerto iti pagilyan iti sidong ti El Nino. Bayat nga adda ti 82% enggana 92% nga tsansa ti panagraira ita nga dry season transition. Numan makapadpadasen iti drought ti entero nga rehiyon ti Cordillera gapu iti napalabas ali mga bulan nga kinaawan ti tudo, temporaryo a sumardeng daytoy gapu iti panagtudo na iti umay nga bulan ti Hulyo enggana iti Setyembre. A kritikal para iti panagurnong iti danom kadagiti watershed. Inyo na unay ti Pag-asa apakaruon ti El Nino ti tsansa iti nakaro nga krisis iti danom isu nga mabagbagaan dagiti ahensya iti lokal a gobyerno ken ti publiko arugyanen nga agsagana para iti water security. Iti sabali adamag iti rehiyon adda iti 495 wenno 4 gasot siyam apulo ket 5 nga driver ken operator dagiti public utility vehicles wenno PUVs iti rehiyon ti Cordillera tinagbenepisyo
iti naiwaras nga fuel subsidy ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board Cordillera wenno daytoy LTFRB CAR. Narugyan apo daytoy distribusyon iti napalabas nga Hunyo 3 no sa dinno nakaawat dagiti benepisyaryo iti ayuda manipud iti 1,500 pesos enggana iti 10,000 pesos depende iti klase ti paspasada da alugan akas iti taxi, bus ken modern and jeepney. Sigun iti LTFRB Cordillera Transportation Regulation Officer 1 ani Santiago Lohan panggap ti programa latta nga palag-anen ti pinansyala at dadagsen ti transport sector iti nga payla ang ti mapadpadasan a krisis ken nangingina nga presyo payla ang tilana. Iti sa balipayadamag ket inalukoy mo ti simbaan nga Katolika dagiti lokal a gobyerno iti payla ang rehiyon ti Cordillera may bilangan ti probinsya ti Benguet, Apayao, Kalinga, Abra, Ifugao ken Mountain Province. Mangipasa kadagiti ordinansa para iti rights of nature. Daytoy katapno ikan iti legal a proteksyon dagiti agpagpagad nga kabakiran ken kontaminado nga dandanum. Iti sidong daytoy nga teorya ket mabigbigbig daytoy ecosystem kas legal nga entidad nga daan iti karbengan nga agbiag akas iti maysa met laeng nga tao. Babaan iti daytoy rights of nature ket maiya paaya ti maysa nga karbengana para iti aglawlaw nga agdemanda iti korte para iti bukod na proteksyon. Sigon kani Yoli Esguera, National Coordinator ti Philippine Miserior Partnership Incorporated wenno daytoy PMPI kasapulan ti baro nga jurisprudence wenno linteg gaputas saan nga umanay protektaran dagiti manarimaan a legal a sistema daytoy aglawlaw. Iti likudan dagiti nagad adu nga pangta daytoy climate change ken napartak nga modernisasyon. Iti syudad ti Baguio ket inrekomendar ti Smoke-Free Baguio Task Force ti panang pasera iti 40 ket maysa nga establishmento may bilangan ti maysa nga funeral parlor gapu iti sangkaulit panang labsing iti City Ordinance Number 34 Series of 2017 wenno ti Smoke-Free Ordinance. Sigon kini Mayor Benjamin Magalong nga isumat lang apo ti mangidadaulo iti task force saan nabaligi dagiti nasaw a pagnegosyoan a sumurot kadagiti regulasyon amang pangpanggep a salakniban ti publiko manipod iti asok ti sigarilyo ken dumapay a kapada na a produkto. Mainayon kadagiti maipasera ket daytoy 20 ket maysa nga night restaurants ken bars, 9 nga sari-sari stores, 5 nga restaurant cafe, 3 nga dry goods stores, 2 nga entertainment centers ken maysa nga memorial chapel no sa dinno nakasimpa may patungpal daytoy nga ipatungpal daytoy ti Permit and Licensing Division para iti closure procedure. Iti sidong ti ordinansa dagiti individual apo nga maaktuan wenno matiliw nga agsigsigarilyo kadagiti maipawil a lugar ket mamulta iti 1,000 enggana 3,000 ken mabalin a maikulong iti enggana 3 a bulan wenno ag community service iti maikatalo nga pananglabsing. Para met kadagiti establishmento ket mamultada iti enggana 5,000 pesos ken maibabawi ti business permits da. Sigon iti mayor paylaeng iti syudad ani Magalong mas nga agresibo ti aramiden ti syudad ken mas nga naipapigsa ti kampanya kontra met laeng iti panag-usar kadagitoy da illegal nga vape. Illegal met laeng panag-ilako partikular ita nga panawenen ti panaglukat iti eskwela. Damagarod iti daytoy panagserek daytoy da ananak tayo isnanay day inanaudit ako ket ngarud in record daytoy Department of Education Cordillera wenno DepEd CAR ti pannakabawas sa iti mapan nga 30 ket 3,000 gasut ken siyam bilang dagiti estudyante iti iti kalabes napalabas nga 3 nga tawen gapu paylang iti kinakurapay daytoy kinakurang iti access wenno
kinarigat ti access iti pagadalan, teenage pregnancy, kan kinaawan ti makaanay nga tarabay dagiti naganak wenno guardians. May basar iti datos ti ahensya, naabot wenno nasangbot ti rehiyon ti peak enrollment nga 447,986 iti school year 2021 to 2022. Ngem bimabaday tuy iti 7.5% paturong iti 401,178 iti napalabas nga school year 2025 to 2026. Sigun iti Regional Director ani Nicolas Capulong in pagganatgat na nga adu kadagiti estudyante, partikular kadagiti adda iti sulsulinek alug lugar ti mapilpilitan nga magmagna iti addayo a distansya. Kaputa awan ti high school iti bukod da a lokalidad. Isu nga mawanan da iti ganas nga ag-adal. Adumot lang ti sumarsardeng tapno tumulong kadagiti naganak iti panagtalon wenno agbirok lagtan iti trabaho tapno adda ti umanay a gastos pang iti pamilya. Adapay dagiti adu nga kaso dagiti nasapa panaga sikug. Ket nga rod sigun iti Policy and Planning Division nagdakkel apo dagitoy nga factors. No apay abimasit dagiti eskwela iti napalpalabas sa tawen. Isu nga kasapulan tinaan anay a supervision manipod kadagiti naganak, guardians ken dagiti masaknaan nga opisina ken ahensya. Iti agrikultura gapupay laeng iti agtultuloy a bagsak presyo dagiti natnateng kang runaan apo daytoy repolyo. Iti bagsak nga wholesale price ti repolyo iti napalpalabas sa 3 a bulan ket napilitan dagiti mannanon iti probinsya iti Benguet nga garamid iti bukod a diskarte. Isu nga ti araramiden tatata direkta nga ilako dagiti anida kadagiti kalkalsada. Tapno iti kasta ket medyo makabawi da iti pagkalugi. Iti nga rod igit ti kalkalsada wenno main roads ket yaw awis da daytoy lako da wenno mula da produkto. Daytoy nateng nga repolyo. Iti babaen iti 10 kilo nga bag nga aga balor wenno agpateg iti 150 pesos. Wenno 15 pesos per kilo. May sa presyo a medyo nangat-ngato kumpara iti 10 pesos panangilako alugi kadagiti trading centers. Sigun iti may sang gardenero manipod iti bugyas iti Benguet nagdakkel atulong ti panagilako da iti kalkalsada. Wenno igit ti kalkalsada wenno daytoy maawagan nga roadside selling. Kaputa isu kapay ket mabawi da dagiti puunanda. Ngem agpanpanawagan da latta iti konkreto latta at tulong wenno assistance manipod iti gobyerno. Dito mo't probinsya iti Montañosa ket 8 ang nalalaing nga estudyante manipod iti daytoy probinsya ti nabaligi ang nakapasa kana kwalipikado para iti prestigyoso nga 2026 Department of Science and Technology Science Education Institute wenno daytoy DOST SEI Scholarship Program. Isuda ket maibilang iti nasurok 8,500 gasot nga scholars ang napili iti entero pagilian para iti nasao nga programa ti gobyerno. Iti sidong tinasao nga scholarship ket maawat dagiti estudyante ti tulong pinansyal. Iti lasod ti daytoy panag-adal da ti 8,000 nga monthly living allowance, 10,000 kada academic year para iti learning materials ken connectivity, 10,000 pesos para iti thesis allowance,
transportation assistance kanti 1,000 pesos nga graduation allowance. Malaksi ditoy ket adapay tinakasina nga subsidiya nga hanggang 40,000 pesos kada tawen para iti tuition fee dagiti scholar nga enroll kadagiti pribado nga universidad. Sigun iti DOST akam daytoy SNT Undergraduate Scholarship Program nga guyo-guyon dagiti kabataan a Pilipino ang mangala iti kurso nga konektado iti daytoy science and technology. Tapno iti kasta ket adati umanay nga eksperto ang mangitalo iti national iti daytoy panagduras ti nasyonal ken daytoy intero a pagilian. Iti sabali payadamag ditoy probinsya ket inyarami daytoy Department of Social Welfare and Development wenno DSWD babaan ti programa nga payapa at masaganang pamayanan wenno pamana ti agsasaruro nga peace education sessions ditoy Mountain Province tapno iabante daytoy kapya kana panagkaykaysa kadagiti nasabasabali a komunidad. Manipud Mayo 26 hanggang iti Mayo 29 kada tinipon daytoy nga programa ti pakabuklan at talugasot uneng pulo ket maysa nga partner beneficiaries manipud kadagiti munisipyo ti Sabangan, Sagada ken Bonto. Dagiti partisipante ket binukol dagiti representatibo manipud iti 15 nga livelihood associations. Iti daytoy Sabangan, upat iti Sagada, 7 manipud iti munisipyo ti Bonto. Iti sidong tiya panagidaulo tiya pamana DSWD LGU focal person ani Abe Mangusan pimasidong dagiti benepisyaryo kadagiti training suno panagsanay may iti conflict resolution, mediation kan conflict management tapno ikan isuda iti makaanay nga kasanayan iti panang isimpa kadagiti saan a pagkikinaawatan iti uneg ti pamilya ken organisasyon. Adamot laeng ti values formation session anang teddalan para iti agpayso nga kapya nga agrugrugi iti bukbukod a bagbagi. Daytoy panagkaykaysa ken respeto a pundasyon para iti maysa a natal na nga komunidad. Iti tayak ti salunat ket yuswat daytoy provincial government ti Mountain Province ti maysa apo an nalawang nga measles rubella supplemental immunization activity wenno MRSIA campaign tapno sa lakniban dagiti ubing kontra iti daytoy measles ken rubella. Iti taripno nga inyarami daytoy Provincial Health Board iti napalabas alawas ket inbagati Sanitary Inspector 1 ani Maylina Kalay mayaramid daytoy nalawa a panagbakuna iti umay nga bulan iti Agosto manipod August 10 hanggang iti August 28, 2026. Target ti para publiko nga interbensyon adaytoy bakunaan tinasurok sa nga 12,000 nga ubing nga adaan apoy iti tawen nga 6 hanggang iti 59 months iti entero. Daytoy 6 to 59 months old iti entero nga probinsya tapno maliklikan ti posible nga outbreak daytoy saksakit. Pagupay ti kampanya nga sangbuten daytoy saan nga bumaba iti 95% vaccination coverage iti entero nga probinsya. Mapasardeng ti panagwaras ti virus ken mapapigsa ti disease surveillance ken ti panagsagada lang dagiti eksperto para iti salunat. Malaksid iti proteksyon kontra iti daytoy measles ken rubella ket maipaimot lang daytoy vitamin A supplementation kadagiti ubing tapno iti kasta ket mas mapapigsa ti resistansyada. Iti maudia detalya dagiti damdamag ket pasaysaya aten ti Department of Labor and Employment Mountain Province Field Office wenno daytoy doloy MPFO ti koordinasyon na kadagiti nagduduma nga ahensya ti gobyerno para iti implementasyon ti maysa nga high impact ken high visibility inspection iti industriya ti konstruksyon iti munisipalidad ti Bonto. Katinolong ti Dole, iti daytoy nasaungan nalawa nga inspeksyon ti PhilHealth, Social Security System, Pag-ibig, kanti Municipal Engineering Office. Panggap daytoy nga inspeksyon nga isigurado adagiti establishmento ket sumursurot iti labor standards, occupational safety and health wenno OSH,
kana ada apu the records da para iti social protection coverage dagiti manggeda. Sigun kadagiti pimaset iti daytoy nga inspection kata napateg ti parang surot dagiti employer. Tapno iti kasta ket maisigurado dagiti construction workers kata adaan iti formal nga access iti health insurance. Ada ti social security da ken adda mutlaeng ti benepisyo da iti pabalay. Dagiti karud apo dagiti naibingay tayo nga damdamag para iti midday news itangal daw iti Lunes, June 8, 2026. Siya palang nisimbay para iti damdamag Radyo Sagada, naimbag manen nga aldaw, naimbag nga oras.